collabs, mainit man. So, Mapunta kami doon ha, may imbit-ambit na, may birthday. unsay man na feel Idol Borloloy nga nagkita ta? Okay lang. Okay lang. Okay pas alright. Okay pas alright. Wow. Guys, Kasi ang ganda-ganda mo ngayon, parang ano ba, parang araw, matrek-trek. Ay naku, hindi makita-kita yung mukha kasi mailaw-ilaw man. Huy, muhayag ra man eh. Oh, muhayag rin. Kay gipangit-ngitan man eh. Okay, pangit-ngitan. Ayun guys. Magpano to, Ban? Agay. Ayun guys. Gayan. Prank. Nagpaminaw na ko ani anhinay gyud ko mudaot og kada adlaw ko diri palakaon. Hi. Anong masasabi mo sa tide? Okay lang. Huy, pareha ba mo daw. Okay lang yun, tay. Sana all. Isang nga niya. Si Jim. Isang nga ni mo dol. Jim. Jacob Kiss Gaming po. Okay. Hello po, Si bago lang Jacob. Head chef po ng Team Bimax. Ikaw editor? Dati po pero naging chef po. Chef yan, chef cook. Ikaw dol, isang nga ni mo dol. Cook. Isang nga ni mo. Team laro-laro eh. O niya, nakakato na ka?